IPFT phainairokno chwng lamsogo, lamsogo, lamsogo. IPFT phainairokno chwng lamsogo, lamsogo, lamsogo. IPFT long live, long live, long live. IPFT long live, long live, long live. IPFT long live. Long live, long live. IPFT long live. Long live, long live. BJP CPM yakarwi IPFT ni bana rom phainairok chwng lamsogo. Lamsogo, lamsogo. BJP CPM yakarwi IPFT ni bana rom phainairok chwng khabai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. IPFT long live. Long live, long live. IPFT long live. Long live, long live. IPFT long live. Long live, long live. Tipraland long live. Long live, long live. BJP CPM yakarwi IPFT ni bana tolao phainairokno chwng khabai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. BJP CPM yakarwi IPFT ni bana tolao phainairokno chwng khabai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. IPFT long live. Long live, long live. IPFT long live. Long live, long live. IPFT. Long live. Tipraland. Long live. Hambai. Tini belai khlai khatung kha, tamni bagwi hwnba corona virus lockdown ni jora phano CPM, BJP tei alada party yakarwi IPFT party o 47 poribar ni 146 voter tini South Hodrai ADC village ni Hamjakma kami o chini takhuk tei bukhuk song Tipraland no hamjagwi chwng bai join khaikha. Tini ni o joining program o chwng chini party ni wngwi ang tongo sak baithang, chini bai tongo bwrwi bodol ni wngwi president Sindhu Kona Jamatia, chini Chitramani Jamatia, chini division ni president Teilamura, obono karibo chini baki division ni leaders rok tongbaio. Chwng tini jera chwng bai phainai rokno chwng khabai khuk bai lamsogwi nakha. Borokni thinango, borokni tongsong thangsungo chini family o borok hapaimani bagwi chwng bongno family ni jotto morjada chwng borokno rwo ebong rwnai. Tei bwskangni salo bo o kamio teibo IPFT o phainai hinwi chwng khwnakha. Obo hai kheno chwng sara Tripura gwnangwi kwbangma party no yakarwi tabuk IPFT o join khlailai tongo, chwng borokno khabai khukbai lamsogo. Tabukno jorano soi jora, je jora naki kubui kubuino jotto Tiprasarok thansa wngwi IPFT party ni banao phaiwi Tipraland sanlainani jora, chini dopha tei hano mwthangnani jora. Belai khe hambai yapharo, tini hai salo 47 poribar ni 146 voter chwng IPFT bai jog rwui chini songramo samil wngmani bagwi.